Indo' ambe' siulu' sola nasang, salama' melambi', syalom. Ma'kurre sumanga'ki' lan te melambi' totemo, belanna takanassai massola nasang. Ma'dinki' millik lan te melambi' totemo situang kale manaman, belanna mamase pa'kaboro'na Puang tu mangka ussisolanki' lan attu sangbongi lendu'na. Ma'kurre sumanga' dukaki' lan te melambi' totemo, belanna ma'dinnomiki' dipasitammu ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 8 bulan 4 taun 2024. Dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, ma'rupa-rupa passanan tengko, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua. Apa dolo dio mai to, maikomi tapalaku pa'tunduanta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua, lan kadatuan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna mamase pa'kaboro'mi tontong mempayan lako batang kaleki massola nasang. Ma'ondoannaraka, o Puang, mangkaomokan ullendui attu sangbongi lendu'na, ma'din kinai melayo melo na melambi' totemo, o Puang, la kipatarru' tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mipa'kamasean lako kami massola nasang. Apa dolo dio mai to, o Puang, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi inde kada mala'bi'mi. Dennopa, o Puang, mipassakkekan massola nasang, la iate taummi tu mipake la umparampo kadammi, la iatu taummi tu la ma'peranginna. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'mi. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganna Puang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan mai Daniel pasala' 3 angka 13 sae lako angka ma'pe-30. Ulunna pa'basan nakua tallu muane lan to api ma'lullu-lullu. Sengkemi tu Nebukadnezar sia re'dek tongan ara'na, namesua unnalai tu Sadrak, Mesak sia Abednego. Nabaammi tau tu tau sola tallu umpennoloi datu. Ma'kadami tu Nebukadnezar lako tau iato mai, nakua, E Sadrak, Mesak sia Abednego, miangga'i'raka tang umpakarayai tu mai deatangku sia nokarokomika umpenombai rapang-rapang dipodeata tu kupabendan? Kusanga melo ke naalai penaammi, iammi rangi tuoni tarompe', suling, katapi, su'dekan, dandi, sia suling rapi' sia ma'rupa-rupa oni-onian, la lumbangkomi sae rokko padang umpenombai tu rapang-rapang dipodeata tu mangka kugaraga, tae' ammi dipatumba-tumba. Apa ke tae' mipenombai, ta'pa dipembuangankomi tama dapo' nanii api ma'lana-lana, sia den pole'raka misa' deata tu ma'din urrampanangkomi lan mai limangku? Mebalimi tu Sadrak, Mesak, na Abednego lako datu Nebukadnezar, nakua, Kisanga tae' gai'na umpebalikomi moi sangbuku kada. Iake matoto' siai tu kapenombangki tu kipenombai la urrampanangkan, manassa la narampanangkan lan mai dapo' nanii api ma'lana-lana sia lan mai limammi datu. Apa iake susinna tae' nabelai la miissan, e datu, kumua tae' kila umpakarayai tu mai deatammi sia umpenombai tu rapang-rapang dipodeata bulan tu mangka mipabendan. Attu iato nakabu'mi kare'dekanna ara'na tu Nebukadnezar, sia bali' tu rupanna sengke lako Sadrak, Mesak na Abednego. Mebalimi sia mesua la umpemalassui tonganni tu dapo' pempitu manglokkon tu malassunna na iatu biasanna. Nasuami tu ba'tu pira-pira muane tu mawatangna tongan dio mai surodadunna la umpungo Sadrak, Mesak na Abednego, napembuanganni tama dapo' nanii api ma'lana-lana. Dipungomi tu tau iato sola tallui situang bayu lamba'na, seppana sia passapunna, sia mintu' tamangkale senga'na anna dipembuangan tama dapo' nanii api ma'lana-lana. Belanna makarra' tongan tu parentana datu, sia iatu api lan dapo' dipopa'lana-lana liu. Iamoto anna mintu' tu to unnangka' Sadrak, Mesak, na Abednego mate nadurru' api. Na iatu tau iato sola tallui, Sadrak, Mesak, na Abednego, tobang situang pungo tama dapo' nanii api ma'lana-lana. Tirambanmi tu datu Nebukadnezar anna tikara ke'de'. Ma'kadami lako mintu' pebangun ada'na, nakua, "Tang talluraka tu tau tapungo dipembuangan tama to api?" Ma'kadami tu tau iato mai, nakua, "Tonganna susitu kadanna datu." Ma'kadami nakua, "Tiromi, kutiro tu a'pa' tau tilendokmo tu pungona sumalong lan to api. Tae' namatumba len. Na iatu ma'penna'pa'na iatu rupanna susi bang anak deata." Malemi tu Nebukadnezar lako to ba'ba dapo', nanii api ma'lana-lana, nama'kada nakua, "E Sadrak, Mesak, na Abednego, kamumo tu taunna Puang Matua patodoranna. Tassu'mokomi mai." Tassu'mi tu Sadrak, Mesak, na Abednego lan mai to api. Sirampunmi tu mintu' to maralompo, pangulu, to mara sia pepangun ada'na datu. Natiromi iatu api tae' nasaui tu kalena tau iato mai, iatu beluakna tae' namampu' len, iatu bayu lamba'na tae' nale'kei api, ondongpi tae' bang nabusasa. Ma'kadami Nebukadnezar nakua, "Mintu' kadipudian lu langngan Kapenombanna Sadrak, Mesak, na Abednego. Nasua malaeka'na sae urrampanan taunna, tu nanii sande', tu untengkai tu parentana datu, sia umpopa'elo'na batang kalena, belanna moi misa' deata noka ia umpakarayai ba'tu umpenombai, sangadinna Kapenombanna manna. Iamoto angku pa'parentanni kukua lako mintu' tau, dio mai mintu' bangsa ba'tu sangpetayanan ba'tu ma'rupa-rupa basana, tae' duka mesa' dipasalian, ke umpa'kada solangi Kapenombanna Sadrak, Mesak, na Abednego, tau iato mai la dita'tak-ta'tak, sia iatu banuanna la dipopendaun lauan, belanna tae' tu kapenomban senga' tu ma'din merampanan susito." Mangkato nakaduttu' tonganmi datu tu Sadrak, Mesak, na Abednego lan propinsi Babel. Rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua, ullendui pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, "Kamakaritutuan lako Puang mepasalama'." Kamakaritutuan lako Puang mepasalama', ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, "Kesetiaan kepada Allah yang menyelamatkan." Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Kamakaritutuanna tau ditiro ke denni umperasai tu mabanda'na a'gan, apa tontong matoto' mengkaola lan kapatonganan. Den tau umpogau' tu pengkarangan sala belanna mataku' ri dipatassu' lan mai inan pa'jamanna. Ia duka belanna morai diangga' tu katorroanna anna pembelai tu diona umpogau' tang melona. Namatumbari nama'dinra diangga' tu kamakaritutuan? Indo' ambe' siulu' sola nasang, tallu taunna Puang disanga Sadrak, Mesak, na Abednego, nasudi tu kapatongananna dio olona Datu Nebukadnezar. Iate datu unggaragara pangrapang bulan. Digaraga te rapang-rapang dikua nadipamisa' tu bangsa lan kakuasanna. Lako to Yahudi tae' duka nasala ke den umpenombai buda deata. Iamorato namarabang tu to Yahudi umpenombai rapang-rapang bulan, tu mangka nagaraga datu. Iamorato napokadanni datu tu mintu'na tau kumua la ma'din napenombai tu rapang-rapang dipodiata bulan. Minda-minda tang umpenombai, la dipembuangan tama dapo' nanii api ma'lana-lana. Apa iate tallu taunna Puang, iamotu Sadrak, Mesak, na Abednego, tae' namorai turu' menomba lako rapang-rapang iato, belanna nandai tu Puangna. Iamorato nadipatama dapo' nanii apa ma'lana-lana. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, disuami tassu' tu Sadrak, Mesak, na Abednego, apa tae' bang tu kalena nananang api. Iamoto belanna kamakaritutuanna lako Puang. Tae' na ia manna tu dadi, apa iatu datu Nebukadnezar umpengkaolai dukamo Puang Matua. Na lako kita tu digente' taunna Puang, ma'dinki' tu la makaritutu lako Puang, belanna tang la nalamba'ki' kamamaseanna. Puang Matua la tontong ussisolangki' massola nasang. Susitu taunna moiraka naditoba, apa belanna Puang tu tontong ussisolanni. Kamakaritutuan lako Puang tu umpakilala tu to tang untandaipa Puang Matua. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, ma'kurre sumanga'kan lan te melambi' totemo, o Puang. Belanna ma'dinkan miben attu sangattu kinai umbasai inde kada maseromi, ma'ondongannaraka unnannunganni tu kadammi lan lu sulapa' allo katuoangki. Dennoupa, o Puang, naullendu'i te kadammi, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan ullingkanni te katuoan la kipatu lako. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te kapenombanki lan te melambi' totemo, rampokan mangando mati' olo mala'bi'mi, iate kami taummi mintu'kan lan te melambi' totemo. Passakkekan sola nasang, o Puang, lan lu passanan tengko, lalan lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, lan lu tananan dapo', lan lu kamangnguran, sia lan lu mintu' a'gan, tontongkomi ussisolankan, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, taummi tu mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi, Ibu Pendeta sekeluarga, tontongkomi umpassakkei, o Puang, dennoupa nama'din tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan, ma'ondongannaraka la umpatale'i tu kada mala'bi'mi lan tangnga-tangnga kombongan. Taummi torroan majelis tu mipake lan tangnga-tangnga kombongan, o Puang, dennoupa mitontong umbengkan kamatotoran, tontong umpassakkekan sola nasang, lalan lu tanan dapo', lalan lu ma'rupa-rupa pengkarangan, sia lan lu pengkarangan lan banua maseromi, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, mintu' pengurus OIG, la passikola minggu, la pemuda, la PWGT sia PKB, dennoupa, o Puang, mitontong umpassakke sola nasang tu mintu' taummi ma'din mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, rampo dukakan mangando den pira-pira to matuangki, siulu'ki sia anak-anakki, tu lan kamalamman batang kale, o Puang. Dennoupa, o Puang, na Kamu rampo Mendadi misa' dattoro' tu tang ditiro. Unnangka'i tu mintu' saki lan batang kalena te liu siulu'ki, lan batang kalena te liu tomatuangki, napissan attu, o Puang, ma'din sule maleke kipada-pada umpudi umpakala'bi' sangammi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, torroan kipomatuanna lan kombongan, torroan lansia, dennopa, o Puang, mitontong urrinding pala'i lan ullingkan te katuoan tontong pamipa'kamasean lako batang kalena massola nasang. Lan ullingkan ni te kamatuanna, dennopa tu Puang mitontong umpassakkei, nama'din tontong tuo matoto' dio olo mala'bi'mi, sia tontong ma'kurre sumanga' mati olomi, o Puang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, mintu' kombonganmi lan ma'rupa-rupa a'gan, dennopa, o Puang, mitontong umpassakkekan sola nasang. Sitarru'na katuoanki, o Puang, kisorong mati olo mala'bi'mi, dennopa, o Puang, na Kamu tu tontong umpassakkekan sola nasang. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin.